Fan risi pi. Hambai, chini media takhukno. Tini chwng chini Bisramganj sub-zonal o tabuk tini achuklaimani karon hwnkha hwnkhe chini phainai 13 tarigo chini bubagra chini o sub-zonal hai tongo chini o Bisramganj under o phainai chini Sipaijala district ni wngwi chini bwrwirokni khwtwng bakjaknai, abono twinai chini bubagra oro phainai, abono twino chwng tini sub-zonal rok bai tei oro joto chini TWF ni leaders rok tongo, central ni madam song tei district ni madam, tei oro chini sub-zonal ni chairman, tei oro joto YTF ni haya khe ba TWF ni jotono tongo. Chwng phainai bubagra 13 tarigo phaina twi tini chwng final kok salaio. Final wngsugwi maya kho, phainai 8 tarigo teisa o kokno tini teha final kok chapjak phinai. Aboni swkang chwng bubagra phainani swkang bubagra tam phaikhe khe chwng tamo tamo khaijaknai, bahai khe chwng bono reception khaijaknai, oborokno twino chwng tini joto pal khe kok chaplaijak kha ta. Sinimung kisa sadi. Ani sinimung hwnkha khe Rina Debbarma. Bo poto to. Ang 19 Amtwlwi Golaghati ni president TWF ni. Hambai puilano chini media takhukno tinini je chini o kok chaplaimani pandano coverage rwmani bagwi. Tini chwng o jaga o Bisramganj sub-zonal o sub-GDO ni ringmung bai kaisa kokchap panda sailaikha. Hwnkhe o jaga o chwng salaijakha, phainai 13 tarigo bubagra chini oro phainai khwtwng distribute khlainani no twinai kok chaplaijakha. Hwnkhe amono naharmung tongmano chini bwrwirokno teibo bwskango agugwi twlangnani, borokno teibo kaham kaham samung rwnani, omo hairokno twinai step naharjagwi tongo. Hwnkhe kisisa khwtwng gap pakmani bisingtwi chwng o step rokno start khlainai, omo chini naharmung. Hwnkhe phainai 13 tarikni bagwi chwng o jagao tini achuklaimani, omo final wngsukya kho, 8 tarigo haino hai chwng kok chaplai phainai. Bubagra phainai hwnkhe bo jaga phainai? O jagano phainai Bisramganj multipurpose o. Sinimung kisa sadi ni. Ang khe Sipahijala district ni TWF ni president Rupa Debbarma.